Toporuje, daj gaz! Gaz! Jest spokojniejsze. Toporuje, już nie daj się szumiem! Brawo! Tu! Tu! Brawo, majster!
Kome sam ga rešil. Svaka čast, stari. Varijanta, bravo! Bravo, stari. Živeli. Bravo! Svaka čast. A ja to ga mam.
O! Bagay os modo! Oba, sorry. Wejdź! Mam moment! To! Daj, jeszcze. Daj! Jaka czas!
Adiós.
Czekaj, idę. Stary! Dawaj. To jest wodno, Boj zostany! Bo to jest godba! O, masz! Wejdź, na rano! Brawo! Strudlej!